Ya, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, meriah ukurta banci ka kita jumpa, aminna pe jumpa kita erkelangken tayangen YouTube enda. Labo enda ngurangi keriahen ukur bage pe keteden ateta kerna Kata Dibata, tapi tetaplah min meriah ukurta janah malem ateta, sebab Kata Dibata si seh man banta erkelangken bahan perpulungen jabu-jabuta i bas paksa enda, tentuna nambahi gegeh man banta, nambahi keriahen ukur, peteguhi kiniteken, rikutken pe reh bagesna pengangkainta rikut pengkelengita kerna budayata, budaya kalak Karo. Maka sope si e, sope kita ngoge Kata Dibata, mari lebe ras kita ertoto, ertoto kita. I bas paksa enda Tuhan, meriah kal ukur kami, banci denga kami ngorati kerna KataNdu arah bahan perpulungen jabu-jabu kami, e maka kuasai pusuh kami, gelah banci kami ngorati kerna KataNdu enda Tuhan, janah KataNdu e betul-betul mpebagesi pengertin kami, rikutken pe pemahamen kami, bage pe reh kelengna ate kami kerna orat nggeluh bas kami kalak Karo. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan PJJ-ta i bas paksa enda ibuat arah 1 Timotius 5, 1 Timotius 5 ayat 1 seh 8. 1 Timotius 5 ayat 1 seh 8. Lembaga Alkitab Indonesia mereken judul perikop Lagu Langkah Kalak Kristen. Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah min kam muat ukurna. Bahan ia tempa-tempa bagi bapandu, kalak si nguda bahanlah bagi agindu. Diberu si enggo metua bahanlah bagi nandendu, janah man diberu si nguda denga arus bersih lagu langkahndu, janah bahanlah bagi turangndu. Mehamatlah kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu si lanai ersima-sima. Tapi adi sekalak si enggo mbalu lit anakna ntah kempuna, anak ntah kempuna e lah lebe nehken tanggung jawabna man keluargana e. I bas si e ersimulih ia man orang tuana bage pe man ninina, sebab si enda me si ngena ate Dibata. Diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata. Ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat. Tapi diberu si enggo mbalu si nggeluh guna pesenangken dirina saja, ia enggo mate aminna pe ia nggeluh denga. Pesehlah bana ajar enda gelah ia nggeluh alu la erpandangen. Adi lit si la mperdiateken kade-kadena terlebih-lebih keluargana, enggo ipersokenna kinitekenna. Jahaten me ia asangken kalak si la tek man Jesus Kristus. Sajenda pengogen Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabuta, si jadi tema e me nggeluh meteh orat. Enda pe masih menyangkut kerna budayanta orat nggeluh bas kalak Karo, etika kehidupan di tengah-tengah kehidupan masyarakat Karo. Kekelengen ni Tuhan kerina, adi siukur-ukuri bahan perpulungen jabu-jabuta enda, secara khusus bas pengogen enda ncidahken uga Rasul Paulus si nguda denga ipersengetina segelah ia aminna nguda tetap semangat i bas meritaken Berita Si Meriah, aminna pe ia nguda melala tantangen i bas ia meritaken Berita Si Meriah, apalagi lit ka ancaman pengajaren-pengajaren si deban si erbahan capapak. E maka ipersengetina, ya, ajarken si e. Ajarken si e alu mehuli. Janah icidahken Rasul Paulus, uga kin oratna adi kam ngajarken ntah pe adi ngerana nandangi kalak si tuan asangken kam. Adi siukur-ukuri kata enda, mbages kal pengertinna. Sope si e, siidah lebe kekelengen ni Tuhan kerina, bahwa tupung Dibata njadiken manusia, Kita si itepa Dibata e, manusia si itepa Dibata e, lit i bas ia tempas Dibata. Lit ia tempas Dibata, gambar Allah di dalam diri manusia. Kai saja? Kepentaren Tuhan, pemeteh, rikutken perukuren. Seh maka si telu hal enda lit i bas kita, janah em si membedaken kita ras tinepa si deban, em si membedaken kita ras rubia-rubia, kepentaren, pemeteh, rikut ras perukuren si meciho. Si kin enda Tuhan si merekenca, enda me gambaren Tuhan. E maka bergerak arah si telu enda, icidahken Paulus man Timotius, kegeluhen kalak si kin lit kepentaren Dibata i bas ia, lit kin pemeteh e i bas ia, janah lit kin perukuren Dibata i bas ia. Adi bas pengogenta nina, "Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah min kam buat ukurna." Artina i jenda, si poin pertama si banci idah kita arah pengogenta enda, si pemena, kerna nggeluh mehamat. Adi siterusken bas pengogenta enda, kai katakenna, adi man orang tua, ola rawai. Adi si enggo diberu si enggo metua, bahan ia jadi nandendu. Adi ia diberu si enggo denga, bahan bersih lagu langkahndu, janah bahanlah ia bagi turangndu, nina. E ncidahken kegeluhen mehamat. Uga kin kegeluhen mehamat e? Kegeluhen mehamat atau hormat ngataken bahwa bagaimana kita menghargai orang lain sebagai teman, sebagai orang yang kin memang sianggap bagi dirinta kang ia sihamati, bagi nandeta, bagi turangta, ula mekarus nandangi ia. Em si icidahken. Kegeluhen si pertama si harus icidahken e me kegeluhen si mehamat. E maka katakenna, "Mehamatlah kam man diberu-diberu si enggo mbalu. Adi lit denga anak ntah kempuna, lebenlah ia ngergai." Oke. I jenda kekelengen ni Tuhan banci siidah, uga Paulus ngataken man Timotius, man diberu si enggo mbalu, si lanai ersima-sima mehamat nandangi ia. Kai si ipesanken Paulus i bas si e? Lit sada tradisi asum si e si ngidah bagenda, adi lit sekalak diberu si enggo mbalu, lanai lit sima-simana, ianggap me e sebagai kutukan. Dianggap dia sebagai perempuan pembawa sial. Ertina i jenda kata mehamat e banci siertiken sebagai ergaken ia, gelah medolat iakapna kegeluhenna. Lit denga dolat i bas kegeluhenna. E maka kita ngergai i jenda, maka ilanjutkenna ka, adi diberu si enggo mbalu lit denga anak kempuna, lebenlah ia ngergaken, iergai min ia. Em si icidahken Paulus man Timotius, selaku manusia si itepa Dibata, arus kita ngergai kalak si deban uga gia keadaanna. Ntah sekalak nari lanai lit sima-simana, ntah si lit denga anak kempuna, ia pe arus ngergai nandaina e, ninina e. Em icidahken, kerna orat nggeluh si peduaken e me ngergai. Si peteluken kekelengen ni Tuhan, adi si terus kita ngoge kerna si e, i bas ayat 5, diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu, si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata, ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat. Ertina tupung diberu si lanai lit sima-simana e, tupung si ergai ia, lit ka min si ibahan i bas dirina gelah meherga iakapna geluhna, banci si ibahan penampatta nandangi ia. Ertina, orat nggeluh si ituriken i bas nomor 3 enda, i bas poin si peteluken e me nggeluh si sampat-sampaten. Gelah meherga iakapna geluhna, igejapna denga nterem si ngkelengi ia, e maka sisampatilah, sebab Dibata nari nge temanna. E ncidahken kegeluhenna, ya, Adi kita kin anak-anak Dibata, kitalah min si ipakeken Dibata guna banci ngergai ia nampati kegeluhenna. Seh maka igejapna la ia sekalak tading bas doni enda. Enda me orat nggeluh si peteluken, nggeluh si sampat-sampaten. E maka iterusken i je, tapi adi diberu si enggo mbalu si nggeluh guna pesenangken dirina, ia enggo mate aminna pe ia nggeluh denga. Pesehlah bana ajar enda gelah ia nggeluh alu la erpandangen. E maka enda ncidahken bahwa Paulus ngatakensa ia, labo lit ertina adi nggeluh enda bagi ate-ateta, adi la kita mperdiateken kalak si deban, adi kita pe nggeluh man dirinta, janah guna kesenangen dirinta ngenca, situhuna mate nge kegeluhenta, sebab jelma enda makhluk sosial kerina, bage igambarken Paulus i bas pengogenta enda. Ajarken si e maka i bas nggeluh enda, kekelengen ni Tuhan isingetken man banta, diterusken bas pengogenta enda, pesehlah man bana enda gelah ia nggeluh alu la erpandangen. Ertina i jenda geluh la erpandangen, gelah teridah min geluhna e meherga, perlu kang i je kita engkelengi ia. E maka orat nggeluh si berikutna, si peempatken si man ingetenta i bas paksa enda, orat nggeluh si sampat-sampaten. Sentabi kami, orat nggeluh e me orat nggeluh si keleng-kelengen. E maka i bas ayat terakhir icidahkenna, adi lit kalak si la mperdiateken kade-kadena, terlebih-lebih keluargana, enggo ipersokenna kinitekenna. Jahaten me ia asangken kalak si la tek man Jesus Kristus. Ncidahken i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, adina kita nggeluh ras temanta, adina kita nampati temanta, situhuna kita ncidahken kinitekenta e me geluh si keleng-kelengen ndai, e maka tuhu-tuhu me orat geluhta, orat geluh kalak Karo, adi sioge buku bimbingenta, i jenda icidahken man banta kerina kerna sumbang si siwah. Sumbang si siwah enda kekelengen ni Tuhan, enda me ulih kepentaren si ibereken Tuhan man nini-ninita nai, ipakeken guna ngaturken etika kegeluhen bas kalak Karo, orat nggeluh bas kalak Karo. Orat nggeluh bas kalak Karo si isuanken Dibata man banta, nggeluh mehamat, nggeluh kita si ergan, nggeluh kita si sampat-sampaten, nggeluh kita si keleng-kelengen. Adi siperdiateken sumbang si siwah, sumbang perkundul, engkai maka lit sumbang perkundul? Gelah kita sieteh ka uga kin adi umpamana rembak kita ras temanta, terlebih umpamana je ka kalimbubuta, uga kin ia arusna, ula ka mekarus perkundulta, ula ka kari pernanden, angkatna ka nahena sembelah i je bengkilana. Adi kin ndai i je perbapan, i je kari mamina, ate-atena saja, tayang-tayang kang ia je. E maka ikataken sumbang pengerana, gelah ula tempa kari medate kari kita ngerana, tapi situhuna la ka kal mejile kai si ikataken kita, tapi sumbang pengerana enda cidahken beluh kita peseh ranan si maba kemalemen ate. E maka sumbang pengenen, ula ka kari enggo kenca kita jumpa lewat ka kari umpamana turang kuta bages matanta, bendil matanta ngenensa, enggo mbiar, banci kang kari jadi perubaten, ntah sumbang pengenen enda dikune lit kari temanta, mbaru denga ia nukur baju, e maka sor kal kita natapsa, seh maka turah dosa. Dah nunggu iaturken kerna si enda kerina, sumbang perpan. Uga gelah ula kita merhangap i bas perpan e. Tapi ngasup bersyukur, sebab ninta bas pertoton Tuhan, bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. E maka sumbang perdalan gelah ula min tergesa-gesa i bas kai pe i bas kegeluhen enda, bas perdalan gelah banci kita ratur i bas erdalan seh maka ula metumbur. E maka sumbang perukuren, gelah ula min kai pe si curigai kalak e, mejile kap si enggo iaturken nini-ninita, pakekenna perukuren Dibata. Sumbang perukuren gelah meciho perukurenta. E maka katakenna, sumbang pendahin, gelah kita jadi kalak mejingkat. I bas erdahin e sieteh ka, erdahin kita guna kemulian Dibata, erdahin kita gelah banci kerina erdalan alu mehuli. Sumbang peridi, umpamana, adi bas kutata lit denga tapin, biasana agak mehangke dikune i je kari mamata, rembang i je beberena, mamana sangana ridi. Tapi i bas si e pe harus kang kita ngidah hal si deban kekelengen ni Tuhan. Adi umpamana bebereta pe sangana kel ia buru-buru, nce sipantangken si e, harus kang kita beluh guna ngaturkenca e. Kita enggo modern, bage me kira-kira. Ras sumbang perpedem. Ula ka kin ate-ateta perpedemta adi erban kalak lanai banci tunduh, bage me kira-kira igambarken. Em ikataken bagi temata, nggeluh meteh orat. Hidup ini kita punya etika kehidupan. Bas kalak Karo enggo leben enda ibereken Tuhan man nini-ninita, enggo iaturkenna. Gelah kita pe selaku kalak si erbudaya. Kita selaku suku Karo secara khusus, ntah pe kita pada umumnya adalah orang-orang yang berbudaya, mau dari budaya apapun asal kita, mungkin kita lit si arah Jawa, mungkin si arah Toba, Simalungun, Nias, ras si debanna, kita adalah orang-orang yang berbudaya. E maka ingat saja empat hal si enggo iajarken Tuhan man banta arah pengogenta. Nggeluh mehamat enggo icidahkenNa i bas kegeluhenta. Nggeluh guna kita saling ngergai. Enggo iajarkenNa gelah kalak pe datkenna dolat geluh arah dirinta. Geluh si sampat-sampaten. Em tandana kita makhluk sosial. Kita makhluk sosial, ras si peempatken. Geluh si keleng-kelengen. Em tandana kita geluh bas doni enda labo sekalak. Labo guna tambah imbang, tapi guna tambah teman. Enda kata Dibata si banci isehken kami man bandu, Tuhan si masu-masu kata enda. Mari sidalanken orat geluh si mehuli si enggo iajarken Tuhan arah kita, man banta kerina kalak si tubuh selaku kalak si erbudaya, kalak si eradat. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ialoken kami kataNdu, bahan dage kami jadi kalak si erbudaya, kalak si eradat, sue ras itempatkenNdu kami, sue ras suku kami, terlebih kami kalak Karo. Tah kin lit deba kami arah kerina suku. Malem kel ate kami Tuhan, geluh mehamat, saling sergan, si sampat-sampaten, ras si keleng-kelengen. Bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu kata enda, ersentabi kami, dikune lit hal-hal teknis, tap ngerana kami si la payo iakapndu, Tuhan si masu-masu kata enda.